Oscuro. Yeah. Cool. Lely. Viis. Kuus. Palun, üks seib. Väga ilus. No, muidugi. Nii, värvist. Kolm, neli, viis, kuus. Läheb. 12. Noh, raisa. Ja vaatame nüüd tulemus. Ja üks 40 on läinud aega. Saime 4 seibi. Nii, kingitus Raivole. Tänud. Oled oma silmaga näinud. Ja. Et see ei ole nali. No ma hakkan öösel lõhkuma. Salaja. Taskulambiga. Ja, kerr. Ma ütlen sest veel.